Video sikan sa masanamka khazana mare kiting song ang o topic no tui onek bar video slamjagui tongkha nakardi khoroksa takhok tewaisa sungkoa ang je suri tongnai phola kathani mungwinai suri tongnai kwbangma tipra hasteo tongo ang amani bisingo tabuk viral wngui tongnai chini je haldi press center je gabardi ni dara rakesh natui ang kaisa video slamka je bono tui buibaksa daw tongjago boda phola kathar boda kaitor mahiro inke a jago taku khoroksa comment khaigado bini ang comment hingka ang text man hasinai nung tamo elam bagni kok siawi video khlaisa tamo rakesh ni oro kunu kaitoni phola kathar gri boni bisingte kaitor habo hamriya abo bobo ke soitan ni phola se ni bosao a borok na ang elam bagni kok kaya sana musungo mathai ni 12 ni 25 ni simi atai jora nungbo porniti rasijak tongo borok wansuma kokno jisu sawi manui brokno haini saka hani borok walai kaglai khe aha tonglak taon khungsani borok eba khe nukhung khungsani borok walai kaglai khe abo bai thanai abo haino soitani hawo dolsa ti dolsa bai walai khe abo kaglai mase klayo hake ha daktino bai thanai bel subal rumani phanbai se ang matai hamya rwkhlai hinai norok salayo hai hinke norokni borok no matai hamya rwkhlainani phan saboro sula norokni borok no norok ni o kokno saya hinai phunugo ahaya kaitoni phola se ano matai hamya rwkhlainani phan tugo abono kaitoni ha norokni thani sokpai ka hinai sijak tugo hinera sawa tei sawa phan gwnang borokno swkang baira khayakhe bini nogo habui manirok segui tubui manya khakese bini nok sudro podro khlai mano ani bwkhak tongya borok bo ani kena arise ang bai thamsru ungya a borok piring poroi khlaio awani bagino ang norokno o koksao borok jesa sumchok khlaimani jesa kok khanya samani abo nakarjakna tongo tamokhe phola katharno hamya sanai borok bo nakarjaklak brokni sadla no hamya sanai borok bo nakarjakna tongo tamokhe phola katharno hamya sanai borok bo nakarjaklak tabo buya uloya nei elam baksao angya elam baksao inge aboni bagino nung daw tongna krei tamni hinge tongno ajaga darakes ne suimani bo soitani phola suri kangai to soitani koke sakamu haya diba montor rokse bo sakamu boto sengai ni mani ajaga jisuni mumbai mano borong ni bokrok yak barawoi soitan no rwkhlaio hamya no ba hamrana ni bagi saitoko boto hamriye jisu hamriu eba kaitor bin bispi pholani bispi hamriu hamrnaile kaitor se hamriu ang miya bo saka tini bo video ni bispi sawi tongo gaboni bagi narok kono daud tangdi soitani phola boni bo samung tang tongang de bo dri tong lakhamo tamni jabo kaitoni pholani bispi samung tang asukam hamba